Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Milliy telekanalnıñ efirinde Açıqlav programması, studiyada men, Leviza Seytbilâlova, çalışam. Bugün bazarertesi künü, saat 19 ve biz canlı efirdemiz. Er zaman olğanı kibi, studiyamızda canlı telefon çalışa ve nevbetteki yarım saat devamında bizim açıq subetimizniñ iştirakçısı siz de ola bilirsiñiz. Bugünki mevzumız boyunca mıtlaqa telefon açıp özler sualleriñizni seslendire bilesiñiz. Ve bugünki programmamıznıñ mevzusı ise medeniy ve maneviy reabilitatsiya. Yani soñki üç yıl devamında halqımıznıñ yaşayışında medeniy ve maneviy ceetinden nasıl deñişmelikler yüz berdi? Bu aqqında bugün söz yürsetecekmiz ve programmamıznıñ subetdeşi, Qırım musulmanlar müftisiniñ muavini Ayder oca İsmailov. Ayder oca, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Sağ oluñız, sizge de hayırlı olsun. Aprel 21 künü 2014 senesi Rusiye prezidenti Vladimir Putin reabilitatsiya aqqında fermannı imzaladı. Ve şu ferman em de siyasiy, em içtimaiy, em de, elbette ki, medeniy reabilitatsiyanı közde tuta. Mına, yaqınları işte bu fermannıñ üç yıllığını endi qayd ettik. Ve halqımız içün mına medeniy reabilitatsiya neni közde tuta? Nedir bu? Medeniyet farqlı taraflarnı, elbette ki, qaplap ala. Bu em til, em de maddiy-maneviy mirasımız, dinimiz de bunıñ içine kire. Ondan soñ başqa medeniyetimizge, elbette ki, oyunlarımız, türkülerimiz kibi bu folklor tarafı da bar. Men din, dinimiznen alâqalı, hususan, daa teferruatlı, daa ayrıntılı bir şekilde malümat bere bilirim, amma umumen aytacaq olsaq, bu episi bizni millet yapqan hususlardır. Yani bir millet neninen belgilene ve başqa milletlerden ayırıla ve tanına? Bütün dünyada medeniyetinen, elbette ki, oyunlarınen, türkülerinen, şiiriyetinen, edebiyatınen, tilinen, ondan soñ orf ve adetinen, bunlarnen belli ola, özüniñ özgün, deyik, böyle original hususiyetlerinen ayrılıp tura, tıpqı baardeki farqlı, öyle, özüñ qoqusı, özüñ rengi olğan bir çiçek tayın. İşte, bizim milletimizni güzel böyle bir çiçek yapqan, etrafqa qoqumıznı caydırğan, deyik, bu bizim bu medeniyetimizin böyle güzel-güzel hususiyetleri. Mına, yaşayışımızda, halqımıznıñ yaşayışımızda olıp keçken maneviy ceetten deñişmelikler, elbette ki, bu Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresinen bağlı, men bellesem. Şunıñ içün biz bugün sizni studiyamızğa davet ettik. Yani soñki vaqıt yüz bergen deñişmelikler aqqında endi söz yürsettik. Mülkünmi aytmağa, mına, soñki vaqıt içinde maneviy yaşayışımıznıñ böyle bir vozrojdeniye devri başlandı? Elbette, bir canlanma qayd ete bilemiz. Bizim dinimiz bütün bu medeniyetimizniñ temelinde yata. Yani bizim maneviy qıymetlerimiz, dinimizden kelgen ve dinimizge esaslanğan bütün örf-adetlerimiz ve maneviy qıymetlerimiz bu bizim kulturamıznıñ, medeniyetimizniñ temelini teşkil ete. Ve bu saadaki canlanma Umumen, halqımıznıñ içindeki kültür, yani medeniy bir canlanma dep adlandırmağa mülkün. Amma daa teferruatlı olaraq, elbette ki, diniy saada baqacaq olsaq, bizim eğitim faaliyetlerimiz, yani tasil faaliyetlerimiz halqımızğa doğru, sağlam diniy bilgi ögretme, yetkizme ceetten çoq faal bir surette alıp barıla, faydalı ilim proyektlerimiz, Yañı baar degen balaçıqlarğa yönelik böyle proyektlerimiz. Siziñ telekanalıñızda da çoq aydınlatıla, men bellesem, bizim teleseyircilerimiz bundan haberdardır. Ondan ğayrı, maddiy kulturamız bar, bu camilerimiz, meselâ, mında da qurucılıq kite. Umumen, baqacaq olsaq, bu qanun, qanunğa esaslanıp, em Federal akimiyet, em de yerli akimiyet mında iç bir mania ortağa çıqarmay ve Qırım musulmanları diniy idaresiniñ halqın oña bergen haqqı ve üstüne yüklegen vazifesini becermekte qol tuta demege mülkün. Mına siz camiler aqqında aytmağa başladıñız. Mına böyle sual, işte, şu cümleden, eski qadimiy inşaatlar, yani camilerniñ saqlanması bugünki künde nasıl vaziyette buluna? Qadimiy camilerimiz aqqında söz yürsetecek olsaq, 2004-ten, elbette ki, başlamağa mülkün. Mına konferentsiya olıp keçken edi Uzbek Han camisiniñ ve onıñ yanında yer alğan İncebek Hatun medresesiniñ. alâqalı, olarnıñ tamam 700 yıllığı munasebetinen, çünki onlar 1314 senesi qurulğan edi, tap Altın Orda vaqtında. Mında da devletniñ qol tutuvınen bir konferentsiya ötkerilgen edi ve bu mesele aktual bir sürette ortağa qoyulğan edi ve onıñ tamirat işleri kerekligi kerekligine bir urğu yapılğan edi ve mında qol tutuldı ve federal bücetten demek ki para ayırılğan edi, yañılmasam 30 millionğa yaqın bir miqdar ve anda mına bu yılda endi tamir işleri kerçekleştirildi. Ondan ğayrı, meselâ, şimdi Hansaray camisinde tamirat işleri alıp barıla, çünki anda pek acınıqlı vaziyette onıñ bu şimaliy taraftaki damı edi, yani suv aqa edi. Şimdi oktâbr ayına qadar, demek ki, Hansaray müdiriniñ aytqanına köre, çünki bu cami olarnıñ idaresi astında buluna, biz ise qullanamız, yani anda namazlar ve ilâhre qılınması içün añlaşma boyunca cemaatımızğa açamız. Demek ki, onlar bu işni kurirovat ete, amma biz de çoq talap ettik onıñ Tamirat işleriniñ alıp barılması içün mına şimdi bütün damı tamir etilecek ve oktâbr ayında o bitip endi kene halqımızğa hızmetke açılmaq kerek. Daa elbette ki yapılacaq işler bar. Hususan meselâ Han Saray camisine alâqalı elbette ki işler istegenimiz dayın tez sürette ketmey, amma şükürler olsun kene de Yani, yapılmay degil, yapıla. Ondan da ğayrı, meselâ, Bağçasaray rayonında Kökköz camisi bar. Onıñ minareti tamiratqa muhtac. Ondan soñ İsmihan camisi bar, bu Bağçasaraynıñ özünde. O da pek acınıqlı vaziyette. Ondan da ğayrı, daa bir sıra camilerimiz, meselâ, Kezlevdeki Han Cami, Mimar Sinan tarafından qurulğan cami de çoqtan berli tamirat yapılmadı. Men bellesem, Onıñ da tamiratını yaqın vaqıtta başlarmız, çünki bunen alâqalı biz muzakerelerni alıp baramız, kerek olğan mektüplerni yazdıq. Amma devlet mında qol tuta, amma biz hayırsever insanların da bu işke qol tutması ve celp etilmesi kerek olğanını tüşünemiz, çünki bu bizim halqımıznıñ mirası ve er şey devletke bıraqılsa, o, elbette ki, doğru olmaz. E mına Üzbek han camisinde siz yaqınlarda bulundıñız, çıqış ziyareti böyle oldı işte. Anda restavratsion işleri nasıl yapıldı ve neler daa ögde? Anda damı restavratsiyadan keçirildi, yani bütün kirametler çıqarıldı ve tübünde, tübündeki, bu kirametniñ tübündeki bir sloy deycekmiz endi, o yañılandı, tekrar kirametler sınğan soyları çetke alınıp taşlandı ve yañıları töşeldi, kene de eski usulğa köre, ondan ğayrı İncibek Hatun medresesinen alâqalı eşilip kitmesin dep, çünki anda duvarıñ bir qısmı qaldı, o zamorozka işleri keçirildi, kerek olğan sürette bu şekilde saqlanıp qalması içün. Anda Rusiyeden kelgen podrâdçikler çalışa. Elbette ki, anda, çünki onıñ litsenziya işleri bar. Yani bir parça bu işlerniñ yavaş olması da bu protseduralarnen bağlı, çünki mutlaqa bu restavratsiya işlerini alıp barğan podrâdçik diycekmiz, onda litsenziyası olmaq borclu, o bu işte mütehassıs insanlar olmaq kerek. Qırımda da bu deñişmeler sebebinden bütün dokumentleri elde olğan insanlar, elbette ki, ya da şirketler, bu firmalar çoq degil. Elbette ki, daa caminiñ içinde tamirat işler alıp barmaq kerek, kirişinde, qapınıñ etrafında da tamirat işleri olmaq kerek. Bunen alâqalı biz bütün mektüplerni yazıp, tamiratnıñ devam etmesi içün talap etecekmiz. Ayder oca, telefon bağımız bar, keliñiz diñleyik. Alo. Yahşı. Buyurıñız. Selâm aleyküm studiyağa. Aha, biz bugün televizorge işittik, Aluşta anav mezarlı, eto, avtovokzal yanına laf etkenlerini. Onı evelden de aytırdı, pek yahşı yaptıñız. Biz qart adamlar mına toplanıp er vaqıt diñleyik sizni. Biz er vaqıt, men qaç kereden berli zvonit eteyim, üç-dört qart oturayıq. A bu Arabatskiy vaqtına Cenk vaqıtlarında anda şu çoq adam ğayıp oldı. Anda öyle de kimse bir şey aytmay, no anda şu kerek bir abide yapmağa. Anda varıp namaz ya bir ufaq cami yapıp. Namaz qılsınlar, anda je dünya adam ğayıp oldı cenk vaqtına. Kimse ne qadar adam ğayıp olğanını da aytmay, kimse ne yapqanlarını da aytmay. Uje peredaça Golos Krıma olğanda Bekirov govorit, Kogda nam razreşat, togda mı A çto takoye razreşat? Eto razve ne razreşat? Bizim anda dünya halqımız deñiz çalçti boğda. Añladıq, sağ oluñız. Sağ oluñız telefon açqanıñız içün. Ebet, bu mesele aktual, taa da, yani Ukraina vaqtında da anda böyle toplaşuvlar ve tartışmalar olıp keçken edi. Diniy idare tarafından biz anda çıqıp, cemaatçılıqnen beraber bazı qurucılıq işleriniñ yapılmasını toqtatqan edik. Şimdi anda bir initsiativnıy gruppa bar, olar müftiyatqa keleler ve biz daima bir-birimiznen bağ içindemiz, yani körüşemiz, kerek olğan mektüplerni biz yazdıq, muracaat ettik. Bu Milletler arası komitetniñ başı anda, demek ki, Aluşta şeerinde, administratsiyasında bu bizim semetdeşimiz de bu işni takip ete. Men özüm, demek ki, bu şeer şurasınıñ başlığınen de bağlanğan edim. Bu meselede proyektimiz bar, amma bazı bu topraq ve Demek ki, qarar qabul etme protsedura işleri bayağı uzun, yani bayağı uzay, maalesef. İstegenimiz dayın tez ketmey işler, amma biz bunı kontrol astında tutamız. Anda bizim semetdeşlerimizden, milliy areket veteranlarından initsiativ gruppası bar, o da bu işin üstünde çalışa, biznen koordinatsiya içinde, yani unuttıq degil, işlerimizni alıp baramız. Ayder oca, subetimizni devam etemiz. Mına, siz ayttıñız ki, qadimiy diniy inşaatlarnı saqlamaq içün, elbette ki, tek akimiyetniñ qol tutuvı degil de, bu mesele er birimiznen bağlı, er birimizniñ qolundadır bu mesele. Ve şu cümleden, mına, misal olaraq ketirmek mülkün, Köktaş camisi. Mına, eski qadimiy cami ve o, mına, volontörlar yardımınen kerçekten de tiklene. Mına şimdilik nasıl anda vaziyet? Ebet, sağ olsun, anda bir dane fedakâr qardaşımız bar, Seyran bey degen qardaşımız iç toqtamadan, tınmadan bütün içtimaiy ağlar olsun, başqa yerlerge muracaat etip yardımlar topladı. Çünki o anda yaşay, biz oña avale ettik bu işni, diniy idaremizniñ adından o bu işni yapa. Biz de oña arqa çıqamız, elbette ki. Diniy idare olaraq da biz bir qaç sefer maddiy yardımda bulundıq ve başqa Logistik deyik, böyle yardımlarda bulundıq. Şimdi cami bitti, azbarı bitti ve şimdi minaret mına bite yata. Minaret bitken soñ anda o caminiñ açılışını, qısmet olsa, ep beraber yapacaqmız. Mına böyle teşebbüsler, böyle fedakâr insanlar çıqqanı vaqıt başqa insanlarğa da olar ruh bereler ve cemaatın qazanı böyle ateşsiz qaynar degen dayın İç bir şey yoq eken ortalıqta, baqasıñ ki, bir cami qurulıp bite, azbarı abadanlaştırıla, minaretler tiklene. Onıñ içün biz epimiz elimizden kelgeni qadar öz issemizni böyle milliy-maneviy kulturamıznıñ saqlap qalınması içün, tiklenmesi içün qoşsaq, daa da büyük adımlarnen ögge kitermiz. Men şunı aytmaq isteyim, Rusiyeniñ prezidenti bir qanun çıqardı, sağ olsun, bar olsun, amma bizler, bu qanun bizge bir qapı aça, amma o qapıdan kirmek ve o qapınıñ bizge açqan imkânlarından faydalanmaq bizim ğayretimizge bağlı. İç kimse, yani bizge böyle azırlap tabaq üstünde ketirip bermez. Qanun bar, o qanunnı işletmek ve ameliy saağa, Yani böyle praktiçeskaya ploskost dedigimiz bu endi ayatqa onı tedbiq etmek bu bizlerge bağlı. Onıñ içün iç kimse çette oturmasın ve bu imkânlardan faydalansın. Çünki biz bu Vatan toprağında qoyğanımız er taş, atqanımız er temel kelecek nesiller içündir. Ayder oca, mına köylerni alsaq, mına şimdilik Qırım boyunca er bir köyde cami barmı ve olar nasıl alda şimdi? Elbet, köylerde camilerimiz bar. Bizim eki yüzden ziyade böyle din cemiyetlerimiz endi preregistratsiyadan keçti. Bu protsessni de biz takip etemiz, elbet. Bu da büyük bir iş, bu iş, demek ki, bunıñ üstünde çalışamız. Demek ki, anda din cemiyetler teşkil etildi ve bu insanlar tarafından o cami baqıla. Yani em tamirat işleri yapıla, em suv, svet, gaz kibik böyle. Kommunal, demek ki, masraflar cemaattan toplanıp ödene, cuma namazlarınıñ qılınması, nikâhlarnıñ qılınması, başqa o yerde bulunğan, demek ki, mezarlıqlarnıñ temizlenüvi ve ilâhre tertip-nizamı bu din cemiyetlerimiz tarafından takip etile ve yapıla. Biz de rayon imamlarımız ve rayon din cemiyet reislerimiz vastasınen bunı kontrol etemiz, ayda bir kere toplanamız, yapılğan işlerniñ bir otçötını alamız, kerek olğan, nasıl deyik, talimatlar böyle olarğa beremiz, problemalar olsa, çezilmesi içün elimizden kelgeni qadar bu yerli din cemiyetlerimizge qol tutamız. Allağa şükür, mına soñki yıllar devamında bir qaç cami endi Qırım boyunca açıldı ve böyle bir parlaq vaqia keçken sene oldı, bu on doquzıncı asırdan kelgen Seit-Settar camisi niayet tiklenildi. Ve bilemiz ki, bu tek cami degil de, bu kompleks. Ve kompleks çerçivesinde em oquv merkezi olacaq, em de cami. Bu aqqında tafsilâtlıca mümkün olsa. Ebet, bu proyekt on dört senesinde başlandı. Müfti beyimiz tarafından talap etilgen edi daa çoq yıllar evel, mına, işte, 2014-te başlandı, amma ondan evel bir sekiz yıl boyunca Müfti bey bunıñ tiklenmesi ve kerçekten böyle bir oquv merkezi alında olmasını Türkiye Cumhuriyetine muracaatta bulunğan edi. O qardaşlarımız da qabul etken edi bunı ve olarnıñ qol tutuvınen bu proyekt 2014-te endi, demek ki, ayatqa keçirilmege başlandı. Ondan evel bütün bu dokumentatsiya işleriniñ toplanması ve rekonstruktsiyağa izin alınma işleri devam etti. Ve mına on bir ay içinde, sağ olsun, qurucılar eñ güzel bir şekilde bunıñ işini başardılar. Demek ki, anda biz şimdi bir İslam institutını açacaqmız. Şimdi registratsiya işleri devam ete ve biz anda em de balaçıqlarımıznı oqutacaqmız. Bu medreseniñ ya soñki sınıfnı, ya da medreseni bitirgen soñ anda kvalifikatsiyalarını yükseltüv, demek ki, böyle oquvından, oquv ceryanından keçirecekmiz ve imamlarımıznıñ da kene kvalifikatsiyasını yükseltmek içün anda olarğa tasil programmalarını tatbiq etecekmiz. Böyle bir institut şeklinde onıñ çalışmasını başlatacaqmız, qısmet olsa, eñ yaqın vaqıtta. Amma cami olaraq şimdi Seit-Settar camisi çalışmaqta, e? Elbette ki, Seit-Settar camisi çalışmaqta, içi de böyle pek original bir dizayn şeklinde oldı. Qısmet olsa, bu şeerniñ merkezinde çoq büyük halqımızğa hızmetler o merkezde olacağına biz ümüt etemiz. Amma daa bir böyle soñki vaqıt içinde bu Or-Qapuda cami açıldı, daa ne yerlerde? Or-Qapuda cami açıldı, doğru aytasız, elbette ki, merkez camisi. Anda da, sağ olsun, bizim bir iş adamımız o camini baştan soñuna qadar qurıp bitirdi, öz babasınıñ adına, demek ki, böyle savaplı bir iş yaptı. Allah ondan, ebet, Allah ondan razı olsun. Şimdi kene de bu hayırsever bizim semetdeşimiz Qarasuvbazarda bir köyde camini qura. Böyle insan alıştı, o, ondan endi zevq ala. Özünen laf etkende dey ki, men endi bir qazanğanımdan bir parçasını böyle hayırlı işlerge masraf etmesem, canım, göñlüm raat degil. Bir camini bitire, ekincisini başlay. Ondan soñ keldi, dedi, daa nasıl yerlerde camiler bar? Meselâ, şimdi Nijnegorsk rayonında, Seyitler rayonında bir köyde bir ev satın aldı, ibadethane olması içün. Yani öz parasına insan er yıl mutlaqa böyle bir hayırlı, güzel proyektni ömürge keçire. Biz de, elbette ki, quvana-quvana, yani bu insanğa qol tutamız, Allah onıñ malını, mülküni bereketlendirsin ve başqalarına da örnek olsun. Aydar oca, amma men bellesem, siz razı olursız, eñ beklenilgen ve eñ böyle bir Qırım musulmanları içün müim olğan vaqialardan biri mına bu raatlıq künleri olıp keçti. Yani Cuma caminiñ temeli niayet qoyulıp başladı. Ve ne qadar yıl biz bu vaqianı bekledik? Çoq yıllar boyunca bekledik, elbette, endi on yıldan ziyade oldı. Tek topraq işini alletmek içün yedi yıl vaqıt ketti ve on birde. Demek ki, bu topraq ayrıldı. Demek ki, daa ondan bu yanğa keçken vaqıtnı qoşsaq, on yıldan ziyade ola. Anda, ondan ğayrı, bizim müftiyatnıñ binaları de bar. Onıñ endi damına keldik, olar da qurulıp bitirdi, bitti, onı aytmaq kerek. Bu bir külliye şeklinde, bir kompleks şeklinde olacaq ve aytqanıñızdayın, 22-sinde Cuma cami binasınıñ temeli atıldı. Bilesiñizm, o temelni atması er kesge bir ruh berdi, bir göñlüni yükseltti ve bu Vatanımız Qırımda bu böyle bir bizim medeniyetimizin, bizim maneviy kulturamıznıñ bir ocağı olacaq, bir merkezi olacaq bir yerniñ açılması bizlerge ümüt bahşış etti. Demek ki, biz inkişafqa devam etemiz, canlanmağa devam etemiz ve kelecegimiz parlaq ve güzel olacaq degen duyğular, fikirler, men bellesem, er kesde doğurdı. Allahu Teala devamını ketirsin ve hayırlısınen o caminiñ açılışında mabetlik, birlik, beraberlik, tınçlıq müitinde bizlerge körmege, iştirak etmege qısmet eylesin. Ve tesadüfen degil ki, bu munasebetni mına reabilitatsiya aqqında fermannıñ üç yıllığına bağışladar ve aytalar ki, mına 2019 senesi ve tamam aprel 21 kününe qadar cami qurulıp qurulacaq. Ve grafik boyunca işler alıp barılamı? Elbet, grafik boyunca işler alıp barıla. Bizim Qırımdaki qurucı firmamız bu işlerni alıp bara, sağ olsun Enver beyden ve elbette ki, başqa Moskvadan da bizim qardaşlarımız bizge yardımcı olalar ve mında Eñ büyük isse Qırım musulmanları müftisi hacı Emirali efendiniñ issesi edi, çünki Rusiye prezidentinen körüşüvde o bu fırsattan faydalanıp, onıñ kontroline alınması bu caminiñ rica etti ve prezident de yoq demeni, yoq demedi, öz kontroline bu camini aldı. Ve elbette ki, eñ üst seviyede kontrol astında tutulğan soñ işler problemasız ve öz vaqtında devam ete. Yani aqçılar da tapıla, bu çinovnikler de çoq problema çıqarmay ve bütün bu soglasovaniya işleri de eñ qısqa yoldan al etile. Onıñ içün Müfti beyimizden Allah razı olsun ve men bellesem biz epimiz örnek almaq kerekmiz. Bu, kene de aytqanım dayın, mında yahşı niyet bar iken, yani Rusiye devletinde Bu siyasiy irade em qanun çıqara, em de işlerniñ alıp barılmasında qol tutmağa azır iken, biz bundan faydalanıp, em özümizniñ şimdi medeniyetimizni inkişaf ettirmek, em de kelecek nesillerge güzel barışıqlıq ve işbirlik temellerini qurıp qaldırmaq kerekmiz. Bu tek binadan ibaret degil ya, bu Nasıl munasebet qurulmaq kerek olğanınıñ örnegini biz şimdi körsetemiz. Olğan em milletlernen, em akimiyetnen barışıqlıq içinde iş alıp barılğanı vaqıt er kes bundan fayda köre ve bir ilerlev qayd etile. Onıñ içün biz nasıl munasebet qurmaq kerek olğanını körsetemiz ve bu eñ müim olğanıdır, mence. Men bellesem, mında em istek, em de imkânlar böyle birleşip, e, çünki o vaqıtları kerçekten de, belki de imkânlar bar edi, amma belki de istek yoq edi bazı insanlarda. Bilesiñiz, men bellesem, yaqlaşuv müim. Yani, mında bir dissident tayın yaqlaşmamaq kerek, devletnen bir tartışuvğa kirmemek kerek. Velâkin, er kezni memnun etecek bir formatta öz istekni ortağa qoyıp, böyle real, ayatqa keçirilecek qanunlar çerçevesinde, yani mevcut olğan qanunlar çerçevesinde öz talabıñnı ortağa qoya bilmek meselesi müim. Onıñ içün, men belesem, bu bir yaqlaşuv meselesidir ve biz bu diplomatiyanı, bu yaqlaşuvnı ögrenmek kerekmiz ve bunı qullanmaq kerekmiz. Er vaqıt, meselâ, bizlerge o borclı, bizlerge bu borclı şeklinde de yaqlaşuv bekim doğru degildir. Amma bizler. Mına, buña aqqımız bar, qanun da bizge bu aqnı bere, keliñiz, beraberlikte biz bunı nasıl ayatqa keçire bilirmiz? Biz öz tarafımızdan, yani konstruktiv yaqlaşmağa azır olğanımıznı körsetmek ve tınçlıq ve, aytqanım dayın, kene de qanun çerçivesinde bir dialogqa kirip, uyğun formatlar tapıp, bunı ayatqa keçirmege keçirme yolları bar ve keçirme yollarını talap etmege kerekmiz ve mecburmız. Bu, biz Vatanğa keldik, biz mında yoq olmağa kelmedik. Onıñ içün biz böyle qarşı-qarşığa kelip, qavğa etip yaki tartışmaqnen iç bir vaqıt ögge ketip olamamız. Biz Er bir şaraitte usulını tapıp, yolunı tapıp, uyğun bir yolnen ancaq adım-adım ilerige kete bilirmiz. Ve men bellesem, işte, ikmetli areket bundan ibarettir. Peyğamber Efendimizniñ yaşayışına baqacaq olsaq da, biz onda vaziyetke ve şartlarğa köre uyğun bir yol tapıp, insanlarnen dialog içine kirip, öz meselelerini al etkenini Köremiz, böyle burnıñ tikine böyle er insanlarğa qarşı kitip, iç bir vaqıt meseleni tupikke alıp barmağandır Peyğamber Efendimiz, er daim ikmetli bir siyaset izlep, onıñ artında kitken insanlarnı böyle ümütlendirgendir ve olarnı da böyle konstruktiv bir yolğa yönlendirgendir. Ayder ocam, böyleliknen işte programmamız soñuna kele. Studiyamızğa kelip bizim cevaplarımızğa, bizim suallerimizge cevap bergeniñiz içün çoq sağ oluñız. İşleriñizde Alla qolay ketirsin. Alla razı olsun. Ürmetli seyirciler, bizim programmamıznıñ bugünki subetdeşi Qırım musulmanlar müftisiniñ muavini Ayder oca İsmailov oldı. Kelecek efirlerge qadar körüşkence sağlıqnen qalıñız.